Ko Facebook e makkada, satu orang tua bisa membiayai sembilan hidup anak, tapi kadang sembilan anak tidak bisa mencukupi kebutuhan satu orang tua. Saya tidak tahu ini fakta atau pernyataan. Dan saya yakin, deno kibawang itayang, ko digaga makko. Ita balancai tong ta. Aja lalo tassekkekeng. Sekarang timbul pertanyaan. Pekkoni pale ko mate ni tau matoawe? Bagaimana cara kita berbakti kepada orang tua yang sudah meninggal? Tassidekkangi. Tassidekkangi. Apa engka siddi oroane mate indo'na. Lokko Nabitta. Napulai Nabi kada, "Ya Rasulullah, inna ummi tuwuffiyat." Esuro Puang Allah Ta'ala baru-baru ko si mate indokku. "Afalahu ajrun in tasaddaqtu anha?" Naturuntu ga indokku appalang ko wassidekkangi? Qala, mate Nabi tu, "Na'am," natarima. Jadi, cara kita menggembirakan orang tua kita yang sudah meninggal itu sedekah. Titip, jangan lupa juga minta maaf kepada kedua orang tua. Lattu kammani hamasiaro ko rumah tabela, tau matoatta de nengka talo siaraiwi. Nah, lattu kammaki jokka mabela, tau matoatta de nengka talo daung-daung ko yasenna ki burukna. Karena itu bagian dari cara kita berbakti kepada kedua orang tua. Jadi kesimpulanna, ya ko meloki runtu surugana lino, lebih-lebih surugana akhirat, maccaki matana ku Puang Allah Ta'ala, macca toki matana ku tau dua pajajiatta. So, makkedai, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat," yaitu suruga engka ko yawana pala kajena tau matoatta. Dengan dua bait pantun. Gema takbir berkumandang, tanda Ramadan telah berpulang. Hari Fitri kini telah datang, semoga masih berjumpa Ramadan di masa mendatang. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Pada kalawa 1 Syawal 1441 Hijriah. Silalona. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin, tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ayyuhal muslimun wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Faqad qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Anishkur li wa liwalidaik. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullahil karim wa nahnu minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere, enrengnge silessureng malebbiku engkae hadere. Pada sukkuruki maraja. Puji temmaggangka ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba Ri lalenna iyewe essoe, pada engkaki nawere Puang Allah Ta'ala pammase maraja. Iyaro pammase maraja nasengngi Nabitta Muhammad lari. Kegaro pammase maraja, makkeda Nabitta, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka tu dua pammase maraja iwerengngi tau linoe, tapi makega tau lino de nasadari. Agaro makkeda Nabitta, "As-sihhatu wal faragh." Adisingengnge sibawa kesempatan. Sukkuruki narengngi Puang Allah Ta'ala disingeng. Pada sukkuru tokki nawere Puang Allah Ta'ala kesempatan malleppe. Nasaba iyatu duae pammase liwe loppona, nacau loppo angke'na waramparan. Apa mega tu tau lino de nasadari ero disingi duae, magai nasaba imiro tu rinaseng pammase nitae pakkita mata. Kega pammase nita pakkita mata, ero naseng waramparan. Iko engka bola maka kanja, ai, mana maka nassai rita. Iko engka tau mangoto kanja, tassiddi miliar otona, oi, matanra to. Tapi engka paliwa nassana. Apa? Jabatangngi, Pak. Mau nassapi itu jabatan. Iyaro malangi we labae, engka pengalamanku. Laoka buka puasa bersama. Ukoronroangngi buka bersama, engka ti Pak Bupati. Tapi yoloka lettu'na Pak Bupati. Iyaro wettunna pura uparkir otoku nona. Menuju koronronna te buka, de'na metta engkaku pole takaputi Pak Bupati. Sitinroka Pak Bupati tama. Pak Bupati yoloki amonrinna. Iyaro wettunna tama Pak Bupati, woi, makkapulo tau lamiwi majjama Pak Bupati. Pak Bupati manenni mina jama, de' sigaga jama ka. Ite pae. Nassana pita. Padahal makkoto, makkedaro tikku kasi tau jama-jama matokka, iya. Nassana pita jabatangnge, Pak. Tapi koi pasibanding ya disingengngi sibawa jabatangnge, de baja mada. Apa engka tau mancaji pajaba, tappa nakenna lasa, stroke. Stroke. Makkeda istilahna anggota, ai, polo cacana potolo. De'na metta purana ero, tappa iyare pasil. Jadi, kesehatan lebih tinggi nilainya daripada jabatan. Liwa to tanrena angke'na disingengnge daripada waramparang. Makkeda anre gurutta Prof Nasaruddin Umar, apa gunanya rumah mewah kalau rumah itu hanya seperti rumah sakit? Rumah mewah rasa rumah sakit. Ilalenna iyaro bola, bola mangka kanja, pada je rumah sakit engka nakenna lasa watakkale, engka to nakenna penyakit jiwa. Bolani akanja, lakkai selingkuh, anak narkoba. Naudzubillahi min dzalik. De gaga kena ketanako tellu mulai. Apa gunanya mobil mewah kalau mobil itu hanya seperti ambulans? Mobil mewah rasa ambulans, maga je ambulans iko lari, oh, de gaga de naliweng, magi nasaba engka tau gawa. Naudzubillah. Jadi sukkuruki nawere Puang Allah Ta'ala. Sukkuru toki nawere Puang Allah Ta'ala kesempatan, terutama kesempatan malleppe, Pak. Kayak bali bolaku siwenni melo natama Ramalang, tetto badai pute koro, yolo bulan. Macinna ro kasi mappuasa. Pattangana Ramalang, sampinna si tetto badai pute. Ya, sukkuruki. Laba Ramalang, narimupi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Sipulu-pulu malleppe pada-pada yessi. Pada lani malleppe. Tapi aga jero yaseng, sitongeng-tongeng na yaseng malleppe. Aga mi paleppe. Istilah malleppe berarti kongket matola malleppe engka mena paleppe. Aga mi paleppe. Coba di to magguru ku siddi kisah, iyaro pangulutta Sayyidina Umar, engka anakna, yaseng Asim bin Umar. Iyaro Asim bin Umar, lai malleppe, mabbaju, de nabbaju baru. De'na baju baru. Nah, iyaro wettuero pangulutta Sayyidina Umar mancaji khalifah. Alena na tau mapparenta. Anak presiden. Anak presiden lao malleppe de'na baju baru, Pak. Iyaro pangulutta Sayyidina Umar itu memang kehidupannya. Jadi anakna de'na baju baru lao malleppe, natanai anak-anak. De to Makkedai anakna, "Embo, Bapak, magi nengka melo ka kacili?" Nakkeda, "De itu je, itu je, itu, itu." Anak, Pak, de baju baru, nakkeda, "Bapak, iya essoe pi mali ka kacili." Nakkeda, "Maga memang?" Nakkeda, "Iyami wedding kacele iya essoe, Bapak." Iya engka lao malleppe, mabbaju baru. Masalara baru. Masandala baru. Pokokna baru maneng. Baru maneng pakeanna lao malleppe. Tetapi de'na yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Tina temu selesai-selesai. Mari kita marungi diri. De toki gaga kacele tasedding. Insya Allah. De to kaka apa aga-aga. Iko ke pada kalawa, yakin nggak de gaga tau kacele? Okko mi penrang engka. Nah, ini orang kena dulu tau parite, "Laisal aib liman labisal jadid." De jena itu yaseng malleppe. Tau lao mabbaju baru. Walakin al aib liman taati tazid. Nah, yasengnge tau malleppe, iyanaritu tau engkae yaddampengi dosana, na tattamba keyakinanna, tattamba teppe'na ko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam kategori ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tama-tama malebbiku engkae hadere, silessureng malebbiku engkae hadere. Urampe denre makkeda, parelluki pada sukkuru je tu. Aga iyaro hakikina yaseng sukkuru. Apa samanna iko Ramalang iya wita. Wenni-wenni napauta ero sukkuru, iya nengka menre millau sumbangan, tapi raka, mari kita bersama-sama bersyukuri nikmat Allah. Tapi ternyata mengucapkan syukur itu tak semudah menjalankan. Maka nyameng yengkalinga napotau. Maka nyameng. Tetapi de napada-pada gampanna irampe, gampanna ipigau. Inaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qalilan min ibadiyasy syakur." Cedde mi je tu atakku sukkuru. Nah, pertanyaannya sekarang, aga iyaro sitonga-tongana yaseng sukkuru? Iya ko ipabbicara ogi, kira-kira itu kan kata syukur itu bahasa Arab. Nah, iyaro Ara'e, iya ko memang terima kasih, aga napo nakkeda syukran. Terima kasih. Tetapi sitonga-tonganna bapak-bapak dan ibu-ibu, iya ko isappai bicara ogina iyaro terima kasih, isappai, ternyata degaga runtu. Jadi engka tu dua kata, degaga bicara ogina. Cinta dengan terima kasih. Tidak. Kenapa tidak ada kata cinta dan terima kasih dalam kosakata Bugis? Nasaba iyaro ogie, karena bagi orang Bugis itu kata cinta dan terima kasih itu bukan untuk diucapkan, tapi untuk dilaksanakan. Nah, ina sukkuru. Melo lai pigau. Pangkaukeng, pangkaukeng. Jadi, kira-kira warekkada reppe-reppe ada sukkuru, macca matana. Macca matana. Iya ko engka tau de namacca matana, aja natakkutanangi makkeda macca ga sukkuru, de namacca sukkuru tu. Iya ko engka tau de gaga tanna nokko padanna ripancaji, aja tanna anu jana takkeda macca sukkuru, apa napaui nabitta, makkeda, "La yashkurullah man la yashkurun nas." De namacca sukkuru tau ko Puang Allah Ta'ala, iya ko de namacca sukkuru ko pada-padanna ripancaji. Jadi maccaki sukkuru. Maccaki matana, jadi iyaro riasengnge macca sukkuru, tau macca matana. Apa engka memang toje itu tau e, de gaga tana'na. Siladdani ibantu, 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 pura ibantu. Toni makko moi. Saya ini, Pak, punya sedikit pengalaman. Saya tinggal di Sidrap. Iro ya, saya salah satu pimpinan Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Sidrap. Biasa okko Sidrap, engka programna bantuan pembangunan rumah layak huni. Isolangi bolana tau iro de na cocok ipake, nappa sellei bola. Kriteria kita, tanana, nappa engka pa tau massempajang ko lalenna bola ero. Iko de nassempajang lakkenna, namo benena massempajang ibangun to. Singkat cerita, engka bola pole ijama, selesai ro bola ijama. Iyaro nangero purani resmikan, ke Pak Bupati resmikan. Anakna menre mabbere sepatah kata. Terima kasih Pak Bupati, terima kasih Pak Camat, terima kasih Pak Desa, terima kasih, terima kasih semua. De nakkeda terima kasih Basnas. Itu. Lucu. Ironisnya lagi, iro purana ro, lai seraka bola itu mena madde. Tolana mi majjama-jama punna bola. Salamaki Pak, tonre bolata. We, de gaga makkeda terima kasih. Kado wake. Kado bang apa? Kado-kado bekku. Kadang kami waktu tau de na macam matana. Ini Pak kisah nyata ini. Jadi itu sitongenna yasengnge macca matane, ayo macca syukur atau macca matane. Hakikina. Nah, kenroki me matane. Minimal dua. Iya standar dua. Iya ko iya dua de tulle pigo iya macca matane, lebih-lebih Pak sesai Pak. Ibu. Kegaro. Kadenre walaya urampe wettunna katoba pertama, makkeda Puang Allah Taala, "Anishkur li wali walidai." Sukkuru ko ko iya, sukkuru to ko ko to dua pajajiammu. Bettuanganna, makkeda atana ko ko iya, atana to ko ko to dua pajajiammu. Iya ko iya na dua de nulle te monri matane Puang Allah Taala sibawa tau matoanna, lebih-lebih pasesae. Jadi itu. Jadi pertama, maccaki matane okko Puang Allah Taala, ini yang pertama. Pekko caranya matane okko Puang Allah Taala. Wedding to magguru okko siddi hadis Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu menurut riwayat, engka hadis uruntu, iyaro Nabitta kaminang riawana akka 70 millau toba siesso siwenni. Engka to hadis uruntu akka 100. Malah engka tu hadis uruntu mega pi na iyaro. Degaga ri bilangan, degaga rekengenna iyaro. Tapi saya yakin iko iro hadis e lairenungi ro, ai, lebih dari itu. Pamakkedai ben Nabitta, iyaro Nabitta ko engka takkappo, terri millau toba. Tudangi Nabitta, millau toba siko Puang Allah Taala. Tettongi Nabitta, millau toba siko Puang Allah Taala. Termasuk nasa iya ko sujud, ko massempajang Nabitta naroko, iyaro nabaca kada, "Subhana rabbika wa bihamdika, Allahumma ghafirli." Maserro pacci Puang Allah Taala, marobaja pappoji, eh Puang, taddampengika. Sujud, roko inasa Nabitta iyaro nabaca, sujud Nabitta iyaro nabaca. Jadi kesimpulanna ero, akkasiaga Nabitta massempajang siesso siwenni, de pada baja pada sempajatta. Jadi lebih dari 100. Iyanaro wettunna Nabitta de napaja millau toba, millau addampeng ko Puang Allah Taala, itaneni ko Aisyah. Kada Aisyah. Makkeda Aisyah, eh, surona Puang Allah Taala. Maga mani jero de tapaja millau toba, na de toje gaga di dosata. Mestinna iyaro de napaja millau toba, tau mega dosana. Apalagi ko ibawa iyaro situasi makkokkoe, Pak Bu. Ai, iya makkokkoe aja. Pene canggih keadaangnge, pene canggih tiba tena tema dosa. Karena aga tetto yoloku hi, maswasoti kapang ero. Iyaro ro. Biasa ya wala istilah makkeda, iya riolo, iya ko melo i tauwe mabbelle, timunna mi napake mabbelle. Iya makkokkoe, jari-jari macca to mabbelle, Pak. Na iya ko timu mabbelle, terbatas jangkauanna, tapi ko jari-jari mabbelle seluruh dunia. Makkotoro dosa biasa napigau tau. Iya riolo, iya ko melo la hipnotis tauwe, Pak, Bu. Hipnotis, paling tassiddi tau, na mulle hipnotis siddi tau. Natipu nappa nala gagana. Tapi makkokkoe, carana tauwe mattipu lebih canggih. Namo iro, oi, bahaya toi. Aplikasi mi nakiring iro, ratusan juta bisa raih. Sistem sekarang bisa. Lai bukkana HP we je tu ai. Tappa engka sigambar amin re makalele ai dosa sih. Tapi kenapa sekarang banyak orang malas beristighfar? Nabitta ipodang okko mena, sono Puang, maga meni ero de tapaja millau toba assowenni, aga napau nakkada Aisyah, matana ka ko Puang Allah Ta'ala. Eganna pappenyameng nawerengnga Puang Allah Ta'ala Aisyah, depa nasabandi siwa bateku makkasiwiang ko Puang Allah Ta'ala. Tenasa nalanti na Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, narinna adisingeng, nawere tokka agalaka, inna iyaro pusinna pammasena Puang Allah Ta'ala Aisyah, de wissarekengi. Liwa ipeganna pammasena Puangnge daripada bateku pigau pakkasiwianna Puang Allah. Jadi ro tu yang pertama, maccaki matahang okko Puang Allah Ta'ala. Carana ro, ipigau ipassuroanna, inini ri pappesangkana. Makkedai Nabitta, "Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Sininna naparentangngi Puang Allah Ta'ala, tapi gau igangka tullewi. Jadi, "Wa ma nahakum anhu fantahu," sininna napesangkangngi Puang Allah Ta'ala, tasalai laloi. Jadi, iyako parenta sesuai kesanggupan, tapi iyako larangan degaga makkeda tinggalkan sesuai kesanggupan. Bettuanganna, iyana nyattengngi Puang Allah Ta'ala, aja na tapajamai. Ko maccaki matana ko Puang Allah Ta'ala. Nah, nappa tu Puang Allah Ta'ala mega peraturanna. Peraturanna Puang Allah Ta'ala ko laleng ramalangi, peraturanna Puang Allah Ta'ala makkeda appuasaki. Peraturanna Puang Allah Ta'ala ro, peraturanna Puang Allah Ta'ala appassu sekkeki, sekke pitara. Peraturanna Puang Allah Ta'ala, iko mega warang paratta ganna inisab, passui sekke'na. Matanaki ko Puang, peraturanna Puang Allah Ta'ala ero. Tapi maka dia ga tau tuae. Iko peraturan bupati, maka tau langgar. Tapi ko peraturan Puang Allah Ta'ala, naluta-luta. Nauzubillah. Ini tanda bahwa orang seperti ini tidak pintar berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nomor sidi. Maccaki matana ko Puang Allah Ta'ala. Pak, Bu. Wah, sama ngambu ko ita ibu di mupe kapa itambai sijam. Nah, jadi matanaki okko Puang. Yang kedua, matanaki okko tau dua pajajiatta. Pekko carana matana okko tau dua pajajiatta? Carana engka standar nabbere Puang Allah Ta'ala. Iya ko iyaro standar de tulle pigau, labbi-labbi pasesae. Ketua standar, standar minimal. Kegaro makkeda Puang Allah Ta'ala nakorangi. Surah Al-Isra. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Sompai Puammu, aja gaga musompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Anrengnge appedecekko ri dua to pajajiammu. Iyaro nasang anre gurutta tau panrita, pattafsir, nakkada, iyatu ayat si dipake. Si dipake. Iya ko engka tu ayat mappake, Pak. Pada-pada tu Pak Bupati sibawa Wakil Bupati mappake. Mappake i Pak Andi Irwan sibawa Pak Sudirman Bumi okko Pinrang. De nawedding makkeda ayat. Lao caccai ya, Pak, misalna wakil bupati mi upoji, harus tapoji dua, apa itu siddi dipake. Nah, iko melo i sukses pimpingi Pinrang, uppanna-uppanna nasipake iye, nadena sipake konsepna, ai, manrasa itu tau Pinrang, manrasa. Nah, makkuani ayat e, iya ko siddi pake Puang Allah Ta'ala sibawa tomatoatta, uppanna-uppanna nengka tau makanja batena pigau passuroanna Puang Allah Ta'ala, tapi madoraka ko tomatoanna. Batal. Batal, Pak. Manrasaki itu, manrasaki. Ako toro sibalikanna, makanja bateta madai tomatoatta, tapi taluta-luta peraturan Puang Allah Ta'ala, batal to. Manrasa tokki. Nah, iya pa naweddingngi manyamangi, salama lino, salama akhirat, ipigau dua pie, isompai Puang Allah Ta'ala, nappa to mappedeceng ko tomatoatta. Magi nakoro? Nasaba makkeda anre guru tau panrita, iyatu tomatoawe khalifah. Nah, engka ayat anre Puang ri, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Eh, malaika, meloka tu pakengka okko lino khalifah. Aga yaseng khalifah? Pattola. Pattola. Jaji, iyatu Abu Bakar, wettunna mate Nabitta, alena sellai Nabitta mancaji pemimpin agama sekaligus pemimpin negara. Iyampai Abu Bakar riaseng khalifah, pattola, niga natola Nabitta. Tapi tomatoatta niga natola? Tania Nabitta, Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Taala natola. Magi pekko batena natola Puang Allah, tania Puang Allah Taala tu langsung malengi dale, makkeda engka di mala 100.000 ko meki makkamaja, engka mahasiswa me makkuliah, me makkamaja UKT. Tania Puang Allah Taala langsung malengi UKT, tapi Puang tau matoanna. Iyanaro orang tua berfungsi sebagai khalifah. Natolai Puang Allah Taala memberikan rahmat kepada putra-putrinya. Iyanatu nangka narampe biasa tau matoa riolo makkeda, aja lalo mbo mubali-bali tau matoammu. Nasaba itu tau matoammu Puang Allah Taala mallino. Bettuanganna pattolana Puang Allah Taala tau matoatta. Jadi itulah penting kita untuk pintar berterima kasih, maccaki matana. Nah, pekko carana? Nah, lanjutanna ero makkeda, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, takko engkammani hamuruntu salah siddinna tau matoammu yarega iya dua, lanjut usia. Lansia. Aga ukuran lansia? Ya. Kira-kira engka ahli makkeda 50 tahun ke atas. 50 tahun lah yase. Ya. Iko ero yala standar, nakana tona iya apa 50 ni taung umuruku, berarti lansia tona iya. Terutama ko wai, ko pada nange tomatoatta Pu Imangnge, sibawa letti-lettinna, atau engka apa lebih matoana iyaro. Iko engka nakkeda, iya ko engkai muruntu salah siddinna tau matoa yarega dua sudah lanjut usia, nakkeda ro, au kilahuma, iya ko mewe mabbicara, fala taqul lahuma uff. Aja lalo mupodangi makkeda, ai. Ai, engka apa tu anak-anak ko mani, wai. Seddi bicarana bapakna, emma'na. Wai, mega to bicaranna. Bettuanganna ero, aja naipodang makkeda, bettuang, aja naipeddiri nyawana tomatoatta. Aja lalo tapeddiri atinna tomatoatta. Aja tapatassikka nyawana. Apalagi makkeda, wala tanharhuma, aja to mugerrai. Wa qul lahuma qaulan karima, tapi ko mewe mabbicara, podangi ada-ada malebbi. Ini standar, Pak, ini standar ini. Aga passabarenna na de nawedding patassikka nyawana tau matoawe. Iya ko ta engka tau patassikka nyawana tau matoanna, tattahangi barakka e, Pak. Ayasa barakka. Yasengnge barakka, sininna agaga weddingngi patiwi lokko madecengngi. Wija-wija mabbarakkaki, mancaji wija-wija mabbarakkaki. Iya ko engka wija-wija mabbarakka tu, iyanatu wija-wija to ripatersenyum i tau matoanna, to ripabahagia i tau matoanna. Tapi iya ko engka wija-wija to rinasussai mi nyawana tau matoanna, tania wija-wija mabbarakka. Jadi anak-anakku sekalian, saudara-saudara saya, ancaji laloki wija-wija mabbarakka. Caranya itu, senangkan hati orang tua. Aja tasussai nyawana, uppanna-uppanna tasussai nyawana tau matoatta, natahangi Puang Allah Taala barakka. Iyanatu nampai makkeda Nabitta, "Ridallaha fi ridal walidain." Riona Puang Allah Taala monro okko riona tau dua pajajiatta. Engka dua kata ko, riona Puang Allah Taala, engka to riona tau dua pajajiatta. Aga riona tau matoatta, de tu napada-pada riona Puang Allah, tiba riona tau matoatta, de napada. Riona tau matoatta, nyameng pappenedding okko anakna. Jadi, ko engka tau matoa manyameng pappenedding okko anakna, senang dia kepada anaknya, itulah yang disebut dengan ridho orang tua. Iya ko engka tau to dipasennangi, panyamengi pappeneddinna tau matoanna, mario Puang Allah Taala mite, aga riona Puang Allah Taala, paccolo-colo barakka. Taperhatikang moi, Pak. Wedding tataliti. Mungkin di tetangga kita, mungkin juga di sekitar keluarga kita, taparessai ko engka anak-anak, makanja batena pasennangi nyawana tau matoanna, siba engka anak tarisussai nyawana tau matoanna, taperhatikang carana Puang Allah Taala malengi dalle. Pasti sisala. De nawedding de. Ini rumusna Nabitta, tania rumusku, Pak. Rumusna Nabitta. Ridallah fi ridal walidain. Riona Puang Allah Taala monro ko riona tau paja. Wa suhtullah fi suhtil walidain. Caina Puang Allah Taala monro tio ko caina tau dua pajajiatta. Saya biasa kalau mengajar mahasiswa, saya tanya, "Anak, angkat tangan, siapa yang pernah lihat Tuhan tersenyum?" Degaga, maka dekat. Saya juga tidak pernah. Tetapi ada tanda-tandanya Tuhan tersenyum kepada seorang anak. Apa tanda-tandanya? Kasih tersenyumlah kedua orang tuata. Kalau tidak pernah lihat Tuhan marah kepada Anda, kasih marahlah kedua orang tua. Uppanna namacai tau matoatta ko idi ai. Lanya. Kenapa seperti itu? Nasaba iyatu tau matoawe engka memang tu jaminan khusus na fasilitas khusus iwerengngi ku Puang Allah Ta'ala, nasa Nabitta. Aga fasilitas khusus iwerengngi tau matoae? Makkeda Nabitta, salah siddinna doa paddoangeng de natolak i Puang Allah Ta'ala, paddoangenna tau matoae lokko anakna. Jadi saudara-saudara sekalian, kalau ada di antara Anda yang sudah sukses, selalu sehat, selalu selamat, karirnya memuncak, itu tanda bahwa doanya orang tuata yang terkabul, bukan semata-mata karena kepintaran kita bekerja, kepintaran kita cari uang. Bukan. Itu karena di situ ada campur tangan doa-doa orang tua. Nasaba salah siddinna paddoangeng de natolak i Puang Allah Ta'ala, paddoangenna tau matoae lokko anakna. Tapi uppanna engka anak-anak to dipakere-kerengi tau matoanna. Apa itu paddoangenna tau matoae itu di tau matoae ini ingerang anakta, tappa inga, "Eh Puang, tapassalama'i. Eh Puang, tapadisingi. Ya Allah, sukseskan." Itu. Jadi itulah yang makanya Anre Gurutta Prof Nasaruddin Umar, kehilangan terbesar seorang anak itu ketika orang tuanya meninggal bukan kehilangan fisik. Itu biasanya makan orang ko, "Deni kasi gaga amboku, deni kasi gaga, deni gaga bapakku, deni gaga emakku." Ini ro irita fisikna. Ternyata makanya kehilangan terbesar seorang anak ketika orang tuanya meninggal itu bukan kehilangan fisik, tapi kehilangan doa-doa makbul. Iko de nagaga tau matoatta. Pada ya lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, amboku sibawa indokku. Jadi de nagaga, lanynya ni. Jadi pada ini nakasi melo doang, umadisi salam. Jadi, ini. Oke, itu menurut, Pak, keberkahan. Tapi uppanna, naisusai na tau matoatta. Wedding jaji engka paddoangeng iruntu siddimi, siddimi. Aga iyaro nakkeda, "Eh Puang, tapatoba anakku." Nasabani hatinya tidak ridho. Jadi itu, Pak, Ustaz. Jadi cara bicara kita itu yang bisa membuat orang tua kita tersenyum. Malah makkeda Nabitta, "Qaulun ma'rufun khairun min sadaqati yatba'uha adza." Kata-kata yang baik itu masih lebih baik daripada kita bersedekah tapi menyakitkan hati. Pak, maderri engka tau mabbere. Ai. Napaddirinya, wae. Napaddiri. Nah, itu kadang kita juga lakukan tanpa sadar. Kayak coba natanya, "Iya, malekko di de musukses." Coba natanya, "Iya, cobana, cobana." Nah, itu. Kalau sudah membantu orang, serahkan kepada Allah, nanti Allah yang balas. Apa memang dia itu, ai? Mega memang tau de namaca matana, Pak. Jadi ko iyaro ibantu na tu melo natanaki, ai aja, Puang Allah Ta'ala pa wala, mallapi-lapi ko Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro orang tua itu yang jadi. Nah, kemudian, ya saya napenang iro, standar nang iro, standarna iro berkata-kata yang baik. Wai, lebbi makessing to iya tu ko tori tapampengi ko engka tapoleng. Kasi di ayat ri nakorangnge. Kasi di sahabat Nabitta yaseng Amar bin Jamuh. Iyaro oroane sogi mega gaganna, purani mappassu sekke, pokokna iyaro sekke'na orang parana purani napassu maneng. Namakkamopi gaganna. Apa tau sogi metto. Laoni ko Nabitta, kada esoro Puang Allah Ta'ala engka orang paraku je maki gaga gorengngi. Turung ayat maka, "Yas'alunaka madza yunfiqun." Iya ko natanai ko tai Muhammad passalenna impa e. Impa ini. Tania sekke impa. Maka, "Qul ma anfaqtum min khairin," podallale maka da pakanjaki je bateng mappassu impa. Nah, kenro naseng makanja anak Puang Allah Ta'ala, kada pertama, falil walidain, kepada kedua orang tua. Wal aqrabin, kepada orang dekat, wal yatama, kepada anak yatim, wal masakin, kepada orang miskin, wa ibnus sabil, kepada musafir. Ini ayat tentang infak. Iko sekke, tania iyaro. Iyana biasa ya, ena paunnu kuni sakka tau, salah paham, nakkeda mo ya mappasu sakka tau, Ustaz, daku pe ko cerata, nakkeda bapakku eling, ai salah. Iya ko sakka, surah At-Taubah ayat 60, fakir, miskin, amil, mualaf, hamba sahaya, orang berhutang, terlilit hutang, secara terpaksa, tania inreng ko BRI. Lalu, nah, fi sabilillah, dalam ngurus agama Allah, wa ibnu sabil musafir. Ini surah At-Taubah ayat 60 itu ayat peruntukannya zakat. Tapi iko yenange rampe infak. Pertama nasakada falil walidain, kepada kedua orang tua. Jadi, iya ko engka tapoleng, tali laloi tomatoatta. Apa engka ya siddi kampung pura onroi maccarama, iya ubahas e, noka pole mimbar e, engka tau tanaika engka ustaz. Okko kampungnge, engka tau nasa pole Jakarta, iya ko pole Jakarta, mabbagi-bagi. Tapi nasa aga na indo'na, lao majjuju beras raskin. Nauzubillah. Iya ko engka mappakkoe, anak madoraka iya. Anak madoraka. Lattu kega mabbagi-bagi maneng ke tomatoa dene, makkadaka utu tanai wir, makkadaka dale halalamu gajar pale nabbagi, nakkada wisseng ustaz. Kadaka ai. Tania kapa tu dale halal. Iya ko dale halal naruntu tauwe, ko meloi mabbere musti ningerra tomatoanna. Engka to biasa kedape, konji Pak Ustaz kasi meka malengi bapakku, namo ya tamawarra to. Na mega pinasa poleanna tomatoakku daripada iya, de, Pak, de. Iya ko misalna engka tau pensiun, 3 juta gajinna siuleng, iya lengi dio ko anakna 300 sebbu, tatanaiwi, makkada, kega matanre nilaina 3 juta poletta okko tamu ko rekening daripada pabberena 300 sebbu. Saya yakin 100% orang tua akan mengatakan lebih tinggi nilainya 300 ribu. Kenapa? Di situ ada bakti anak kepada kedua orang tua. Tapi makega anak-anak madoraka. Makega. Okko misi drapi auruntu, de bisa cerita Pinrang. Tapi mungkin tidak jauh beda. Engka uruntu, Pak. Ini kasus yang saya dapat. Engka siddi anak bola pura wangun. Sampinna iyaro bolae engka bola mallibu alirinna, bola riolo dua lontang, laitumpa pole rijang, litumpa pole timoro, na de nabuang. Sampinna iyaro bolae engka bola batu, maka kanja, maka tadda malong. Laoka survei iyaro desae, siruntuka Pak Desa. Pak Wiro Sulana, kada ina rostasi, maka ka Pak Desa jolo, mengka mewita naiki. Kajero wita bola kanja sideppin. Niga bola iyaro? Nakkada bolana anakna Ustaz. Makkadaka Pak Desa, tania bas nasua dibantu anakna mi. Anakna mi dipakanjakeng bolana ambo'na itu tania bas nas. Nakkada Ustaz, kosong iyaro bola, daku kenre lao punana, nakkada lai Kalimantan bangkerroi. Makkadaka jaji koe, nasaba bangkerroi anakna, kakkada taroni pale ijama. Selesai ijama, Pak Bu. Iresmika, padani Pak Desa, Pak Desa. Passadiaki kadera, tenda, apa melo tu ke Pak Bupati serahkan. Nah, kada siap. Sedia kadera tenda lao ka mele. Sirupa kadera, degaga kadera kanja. Biasa ko engka pajaba kan engka ipasadiang kadera-kadera khusus. Utanai ro ibu e punna wala, Bu. Wedding engka kadera-kadera kanja ka apa wedding inreng. Bingung kasi wita, bingung. Lo jallo iro bolana ro, bola ro samping dah, Bu. Kaje tu ita, engka moje kai tu iro, ita ko tilala ke pada ko yale jo iro kadera ilala naipake, napodang anak da ustaz. De nengka na tabbukka goncinna, de gaga goncinna iro bola, nalai punna naballau Kalimantan. Maka daka anak-anak malla perru ampai bangkerru. Tau matau ya titai bawa makkoro. Kato kasus, Pak. Lao kantorokku, makkunrai mato. Makkunrai mato. Milau bantuan. Pak, dega kasi dikai bantu, bantuan aga, Bu? Nakkada namo sembako mi, Pak. Namo sembako mi, makkadaka. Kenroki monro, Bu? Nakkada ko tisideppena apartemen, massewa-sewa bola ka, Pak. Makkadaka, Bu. Matau kasi ro. Dena nakkada. Dena nullei massappa e, massewa bola. Makkadaka, Bu, engka anakta? Kada engka, Pak. Aroani makkunrai, Bu? Aroani, Pak. Engka na keluargana, Bu? Engka, engka na, Pak. Wih, Bu, magi de tasibola anakta? Nakkada, de je, Pak, kasi makkokkoe makarejji keadaan. Wedding jaji melo kapang anak siasi manittu. Persoalan to biasa je manittu. Hati-hati ki, Bu. Kamma matuatta. Jadi gara-gara idi kamma na madoraka anakna tau. Hati-hati ki. Tatola tu. Lau tanai siri, makkada, Bu, maga-maga moje ro polena anakta. Nakkada, namoje palena tamawarra tu, atikku ilalang, gara-gara de nacelobengi tau matanna iye, nampai tattaha dalle'na. Ini, Pak, kisah nyata. Dan Nabi sudah mengingatkan kita berapa ribu tahun yang lalu, engka siddi sahabat Nabi tayaseng Alqamah. Iyaro Alqamah, siddi sahabat, ai, luar biasa batena makkasiwiang, iko meki bandingkan pakkasiwiang, tasiwa pakkasiwiang Alqamah. De baja, Pak, de baja. Orang taat, orang soleh. Tapi wettunna pura mabbaine, pura mabbene, kenang kasi di wettu nelli bale. Dua bale, nelli siddi bale loppo, siddi bale biccu. Iyaro bale loppoero nalangi bainena, bale biccu'e nalangi emma'na. Tassikka nyamana tomatoanna kada, "We Alqamah, maladde'na napasilainga siba bainena. Bale biccu nalliangnga, bale loppo nalliangngi bainena." Gara-gara iyaro namanya tassikka nyawana tomatoanna, wettunna malasa Alqamah, ipamadang, de nulle baca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Titip, Pak. Jadi, biasa tu gara-gara, makanja tu ko bainewe pabbaju baru matuanna. Kanja, oi. Kanja apa kaji tu? Ko engka manittu na pabbaju baru matuanna, ini maleppa tawe. Ma, baju aga mi tapake? Liangi baju baru. Oi. Macco iya tu, maccolo-colo dale. Maccolo-colo. Makassi ko manittu pampengi duit matuanna. Oh. Kassi. Kassi. Ko idi makkunrai. Kassi tu. Nah, ya poko kidi arane, meka inele di baineta. Pasti lao toni koro. Nah, tapi itu ada teori ketika saya kuliah di S3, laki-laki yang sudah beristri lebih mudah bersosialisasi dengan keluarga istrinya daripada seorang perempuan bersuami bersosialisasi dengan keluarga suaminya. Ini teori, Pak. Ini fakta ini, hasil penelitian. Dan Rasulullah sudah mengisyaratkan itu. Jadi, ko engka makkunrai gara-gara alena namadoraka lakkainna, iyanatu yaseng makkunrai ketinggalan zaman. Apa zamanna mi Nabitta engka makko, ndabi makko ko engka mo pale ketinggalan zaman ki. Tapi ko engka makkunrai napacaddio-rio matuanna, itulah perempuan yang hebat saat sekarang. Itulah perempuan yang luar biasa di zaman ini. Iyanaro biasa kada mappikkiri ka, kada be ampai pale engka sinetron. De tau lontong iyaro sinetron, witami judulna ko menre ka, kada mertua anak dan menantu. Nulle kapa iyaro na cerita. Jadi ini tapakanjaki bateta. Anu matuatta. Pak, aku tu pole dalen, Pak. Iko madorakai lakkai toko tomatoanna, turungi barakai, turungi nataha Puang Allah Taala dale, nalettuki itu kesanna. Macipi to daleta, tapi iko makanjai bateta, mani matuatta, sibawa lakkaita, oi, tunggu anakta jadi anak soleh, soleha, kehidupanta akan lebih bagus. Jadi, aja laloki gaga carobaengi tau matoatta. Apa upana-upana engka tau carobaengi tau matoanna, Pak. Nakanna hukum karma. Nah, apa engka toje tu tau makkeda mata, iya terus hukum karma, apa engka dalilna? Engka? Miki pada dalilna hukum karma? Engka. Pa itu ka maccarama ka, iko engka panya tau pasu engka rujukanna. Apa madari to engka tau tanai ka kada. Weh, Ustaz. Engka je cara mana Ustaz? Mako, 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 mako. Aga dalile nero daku. Sale bete tamakkutana. Dape ko yaseng sakadaka. Sale bete tamakkutana. De nawa dia tatanai. Watania ya pasui patwe, iyaro ustaz e, make lo tatanya ka aga dalil ero ustaz. Sale bete ta. Apa iya ada hukum acara maka engka dalilnya. Hukum karma ada dalilnya, aga dalilnya maka di Puang Allah Taala. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Nigi-nigi tau pigau deceng, alena matotu napadecengi. Wah, kawita riorannu ro terri. Pak, Bu. Tambai pi cedde di. Woi, kasa di makan aja na cedde. Manrasa nati amaka bila bolaku. Ya, oh di kapa aja ipamekko-mekko. Nah, itu nana iko tariko hari Idul Fitri itu riorannu, riorannu itu, Pak. Itu dari dalam itu. Dari dalam. Jadi aja tacairi ko engka anak-anak terri mako raja. Apa Nabitta lagi mattengangi massempajang nengka anak-anak terri itu Nabitta napapocoki pangukkuna. Begitu Nabi menghargai anak kecil. Jadi de nawedding. Nana makkiro harap matu ro lanjutkangi masigitte, lanjutkangi agamae. Jadi aja gaga iko engka panitia masjid to di mapeddiati ko nana yai perlu dikasih pendidikan, pelatihan pengurus masjid drama anak. Tapi idi tau mata biasa to jeng, tau mata ko mani memang tu na pangka to masigi uruntu nappa saja na no kursi lebba wae makkadaka. To metono maccarama wettu ba kacipi. Napa apa sana na kuru silalu ku dalam masigi e. Napa mangkang kemana bapak na maccarita siapa aja to maccarama. Oke, kita lanjut. Jadi itu hukum karma, engka dalilna. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Nigi-nigi tau mappigau deceng alena napadeceng. Wa in asa'tum falaha. Nigi-nigi mappigau ja alena nasolangi. Kalau kita bawa dalam konteks kehidupan anak dengan orang tua, nigi-nigi anak-anak macca jampangi tau matoanna, iya ko matoi matu anakna macca to jampangi alena. Nigi-nigi anak-anak nacarobengi tau matoanna, iya ko matoi matu icarobing to ko anakna. Saya dapat kisah yang menginspirasi dalam satu kitab, Alfu Laila wa Laila, kisah 1001 malam. Okoro naceritai makkeda engka siddi orone, siddi orone. Iyaro orone wero nabolai ambona. Ambona nabolai mato. Na iyaro kasi ambona mammulani maulu. Mammulani maulu. Tanra-tanrana mammaulu, maulu biasa je temi bawang, kenro-kenro nadapi, okoni tu temi. Kenro-kenro kasi nadapi jamba, okoni tu. Maulu. Gangkanna mangingi anakna iyaro ambona tadi maccaripa-ripa, napodangi anak, akkeda, "Nak, lo mi tolo ala e." Kedaga, Pak, tolo mata bangaju, napa iya salah dere. Lattu ala e mata bangaju, nessangi lo dere'na. Napa makkutana anakna, makkeda, "Bapak, aga mi yakka bua?" "Nak, mi yak bua bola-bola ni." Nini. Najamani. Majjamani bola-bola. Selesai bola-bola ero jama. Nah, kedana bapakna, "Tolisuna, Nak, lao bola male ninimu." Ibawani lao ko bola-bola, nakkeda, "Pak, mana ko makkoro, Pak?" Nakkeda, "Nak, daripada nenemu, Nak, toli monro ko bolae maccarepa-carepa, laibawani lao ko monre, iya kokko, iya, alena mani. Aga ibawami nanre. Pokokna setiap saat nadapi wettu anre, laibawangi anre, assibain wenni bawa ti anre." Makkeda anakna, "Jaji, Pak," nakkeda, "Okkoni mita taro neneku," nakkeda, "Iya, Nak, okkoni nana nenemu mitaro lettu mate." Tappa makkeda anakna, "Bapak, iye pale matu ko mate neneku, aja tasolangi bola-bola ya." Nakkeda, "Magi, Nak?" Nakkeda, "Iye ko idi si matau bawa si idi tau balakkoi." Ini kisah yang menginspirasi bagaimana kita memperlakukan orang tua kita. Begitu juga anak-anak kita nanti memperlakukan kita. Jadi, aja tasikkekan kita matoatta. Weh, tau matoa itu kasi maka. Apa ya waktu ku massikola kasi, Pak. Pak, iyaro ya amboku, Pak galung. Nappa iyaro galung ini me, galunna tomi tau, galunna mi sapi sekku. Indoku, Pak balu kaju, Pak. Iya kongke surakku pole Makassar, Pak, iyaro biasa. To makkiri sura mi, Pak, depa gaga, ipessa-pessa. Makkiri sura mi, iya nengka pangotoe, kasi leppa apa iro bolaku, paleppa sura, napodanna indoku makkeda, "Iya tu nak kongka sura mulattu, de je tu baca, lau paham makkeda duisi." Duisi. Iya nasa je kongka toni sura mu na depa nalegga, napura ilegga asewe. Na de tu gadi, mabbara baru kada we kenro siale sapparang, anak e kasi gaga no dingka nakatu ku Jupandang. Ka to moto. Napaja na cerita iyaro kongka melo nanre. Nakke tigarrona demi untuk kebutuhan kita. Tau matoae, Pak. Tau matoae. Tapi engka biasa ubaca ko Facebook e makkada, satu orang tua bisa membiayai sembilan hidup anak, tapi kadang sembilan anak tidak bisa mencukupi kebutuhan satu orang tua. Saya tidak tahu ini fakta atau pernyataan. Dan saya yakin, deno kibawang ita ya, ko digaga makko. Ita balancai tau ta. Aja lalo tassekkekeng. Sekarang timbul pertanyaan. Pekkoni pale ko mate ni tau matoawe. Bagaimana cara kita berbakti kepada orang tua yang sudah meninggal? Tassidekkangi. Tassidekkangi. Apa engka siddi oroane mate indo'na. Lokko Nabitta. Napolai Nabi kada, "Ya Rasulullah, inna ummi tuwfiyat." Essono Puang Allah Ta'ala baru-baru kasi mate indokku. "Afalahu ajrun in tasaddaqtu anha?" Naturuntu ga indokku apalana ko wassidekkangi. Qala, mate Nabitta makkeda, "Na'am," natarima. Jadi, cara kita menggembirakan orang tua kita yang sudah meninggal itu sedekah. Carana yassidekka, Pak, engka pengalamanku to ye, okko Sidrap. Okko Sidrap, engka siddi pawerri loppo, yaseng pabrik beras Sahati. Iyaro tuo mopi bapakna. Bapakna yaseng Haji Mahdin. Anakna yaseng Haji Kurdi Mahdin. Tapi mate makna. Makkedai bapakna, "Nak, meloka mabbangun pesantren." Nakkeda iyaro anakna, "Bapak, aga gatta manengmi he. Agi-agi tapuelo ito jama. Aga gatta manengmi, Pak, iye. Ko makkedaki mabbuang pesantren, wabbuarekki." Maka buang pesantren, nakkeda, "Niga na Bapak pimpingi?" Nakkeda, "Engkana na uruntu, niga na uruntu, iro mabbicara." Saya, jadi saya ini pimpinan pesantren Sahati perbatasan Sidrap Pinrang. Ko kutu. Nah, utanaiwi iro Pak Haji makkedaka. Niatta iya mabbangun pesantren hanya untuk bapak, nakkeda de, uniakangi wassidekka to makku, Ustaz. Iyaro pesantren, Pak, jaji nappa yonroi. Lokasinya kurang lebih 1 hektar. Asramana ber-AC, ber-AC asramanya. Lengkap fasilitasnya, alhamdulillah. Nah, iro naseng makkeda uniakangi, maga, Pak, kejadian. Setelah jadi ni pesantren, kurang lebih 6 miliar itu anggarannya dia bangun. Ini aku makkaono niatna. Justru pene tattambami loppona paberre'na. Pura simalli tana ko yolona paberre'na, mabbua gudang loppo tellu. Masya Allah. Ini bukti kalau kita membahagiakan orang tua, ridhonya didapat di situ juga. Makkoro, iyaro koro massikola makkokkoe engka anak pesantren kasi 16 Pak guru-guru koro. Iyaro 16 ro engka pa makkapala, rata-rata sudah hafal tiga juz. Iyaro pitu, 12 de nakapala juga sudah rata-rata hafal satu juz. Namanya pesantren Sahati. Ko engka memang daftar, tacoba-coba tabawa mila ko anakta. Kami tidak terima banyak. Kami hanya terima sampai 40 orang, pendaftaran ditutup. Tidak ada seleksi. Yang diseleksi itu yang masuk 40. Sekarang ini sudah 30 formulir keluar. Iko engka macinna tabawa anakta. Ini, Pak, bukti bahwa ini rona, ko mangaji ni rona koro, wai runtu yappalang. Tau mabbangun pesantren ini runtu tiap pala tau matana maleppi-leppi. Bersedekah untuk kedua orang. Jadi, Bapak-bapak dan Ibu, saya kira mette tanasa di mabbicara. Terima kasih nak lima tapa metta ini. Makan kaya tu ko metta ya, ya tu ni ati kilala ya, ya tu ni sacau. Jadi kesimpulanna, makanja tu kutu siaddampa-dampengeng massahabat. Kanja. Kanja. Siaddampa-dampengekki ni, iya ko engka dosana tau, taddampengi mi dosa, dosa tau. Siala kita. Tetapi saya titip, jangan lupa juga minta maaf kepada kedua orang tua. Lattu kammani hamasiaro kurma kabela, tau matoatta de penengkal talo siarai ini. Nah, lattu kammaki jokka mabela, tau matoatta de nengka tau daung-daung ku yasenna ki burukna. Karena itu bagian dari cara kita berbakti kepada kedua orang tua. Jadi kesimpulanna, ya ko meloki runtu surugana lino, lebih-lebih surugana akhirat, maccaki matana ku Puang Allah Taala, macca toki matana uko tau dua ko jajatta. So, makkedai, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat," yaitu suruga engka ko yawana pala kajena tau matoatta. Terakhir, saya akan tutup ceramah saya, khotbah saya ini dengan dua bait pantun. Gema takbir berkumandang, tanda Ramadan telah berpulang. Hari Fitri kini telah datang, semoga masih berjumpa Ramadan di masa mendatang. Ramadan meninggalkan sejuta kesan bagi mereka yang memuliakannya. Di masa depan kita menanti harapan, semoga hidup memberikan manfaat yang penuh makna. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Pada kalawa 1 Syawal 1441 Hijriah. Silalona moki pakai. Demikian, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Taqabbal minni minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.